Jangan pernah anggap remeh dengkuran, karena selain mengganggu waktu tidur, dengkuran juga bisa menyebabkan penyumbatan saluran pernafasan saat tidur. Segera atasi dengan snoring, solusi ampuh untuk atasi masalah morok atau dengkuran. Dibuat dengan teknologi Jepang dan di tangan para ahli, Snoring hadir untuk Anda yang memiliki masalah dengan dengkuran. Tunggu apa lagi? Pesan sekarang dan dapatkan promonya.